Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai deka merindang kita, deka becherita ke kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Kitai bela nemu ba Dian Linang tu aku semina bisi dua iti cherita. Dipesilih ka aku ba channel tu jam ke diatu. Tang penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke 10. Nyadi tusun ke 9 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda tu dileka ka aku nangka. Bala sida ke ari tuai rumah Sirai nya, sida tu ke begiga suba baru datai ngiga sida tu tadi laban meda bala ke begiga ba ai tak enda pulai deh malam nya. Nyadi hari siti sida enda nyamai lalu ngiga temu sida bisi penusah. Nya kebuah sida tu enggai enda ngiga. Nyadi sida iya ke sigi begiga ba sungai eh begiga ba darat. Udah udah pulai bulih sida iya ke begiga ba darat deh. Sida ke begiga ba ai tu ke bisi penanggul. Ari nya Tuan Rumah Sirai lalu mutus ke runding ngemai ngiga bala sida bada iya ke begiga ba sungai. Tang sida iya diatu nyudah datai ba endur sida banda ke betan ke bubu. Amat, enti enda bebubu pelaba engka tak nadai bulih utai sida iya tu. Bubu nya ngemai sida nasib benasib. Nya kenu ku cherita sida ke nguji ka nyelam ngagai lubok nya tadi. Nyau tekenyit meda utai ke pansut ari lambai te chelum. Kumbai sida iya antu lalu ngelari kediri. Tekenyit meda bubu dasul ke bandar ari lambai nya. Bubu nyu penuh nya laban ikan dini nya lah tarit tarit ne. Ikan tak besai besai agi ga tekait. Angkai ikan nya ke tama bubu ke temengkang nya. Nyu bai iya bai iya nyemerai nyemerai bubu nyu. Masuk ngagai selepak kayu banda nya ke ngulih ke nyelam nya din deh. Beburu buru banda agi ikan dini nak penuh tama ngagai bubu ke iya. Utai nyu majak berat. Sekali mudah banda ke ngasur ke nya kenu ku cherita sida tekenyit. Nya baru sida iya meda utai ke pansut ukai munyi utai ke derara dikerari ke sida iya. Utai nya endang bubu ke digaga banda nya. Bubu ke chukup besai. Ditarit sida iya udah nya enda meh ulih taja pa nya udah udah nyenguk ke pantai ke udah nyengala bubu udah nyengala ikan da peda dalam nya. Maya banda kena ngasul ke nya nadai lah tarit sida iya kenu ku cherita. Nyo nama deh banda lalu mansut kediri amat nakal deh nyelam unggal pia deh ku sida iya. Sangka tang mati deh meda tang lama nya dalam ai. Iya enti iya ngelama tu orang enti nyelam ngelama nya sigi mati tang deh unggal anang ka mati mung suah kering agi ari ke ngelama tu da peda. Udah deh pansut dalam ai tu pia deh ku sida banda tak semina tuchum aja ninga puji sida. Angka puji lebuh sida ke gaga meda banda nya ke bulih ikan ngemayuh nya nya deh. Nyadi nemu banda sapa iya empu orang ke lusung kumung. Nyadi kenu ko cherita maya nya tetarit sida iya enggau banda-banda mudah nya ngulih ke ikan tapah macham ikan ke manah-manah dalam bubu nya. Nya nama deh bulih amat. Kenu ko cherita sida iya udah ngulih ke nya nadai begiga agi sehari nya. Laban utai nya udah chukup mayuh. Nyadi ngemai nya pulai ngagai endur sida ke nyalai pen nyau umbas iya meh. Taja sida nya bela begulai dia magang. Ukai tak siku dua tapah ke besai-besai nya. Nya pedih ngaling iya nya. Nyadi laban ati ke kelalu gaga meda utai ke ngemayuh nya berat enda berat alah enda alah beperibit ke sida iya. Baik nya. Nyadi datai sida iya ke ba langkau endur sida iya nyalai, sida iya amat ngai badu becherita ke pasal banda ke nyelam dalam ai ke chukup lama ke kumbai mati. Nyadi bisi meh ke enda pechaya baka bala sida ari bala tuan rumah sirai ke dudi nya deh. Sida semina meda banda nya ke pansut enda meda pengelama banda nya. Mayuh ke enda pechaya tang ke engka sida ke enggau banda dulu endang sigi pechaya magang-magang. Nyadi nadai ku ngaul leka kitai nya. Nyadi diatu kitai menyung ngerunding sida tu ke ka pulai bebai ke utai ke ulih sida laban utai endang amat chukup mayuh kenu ku cherita. Nyadi iya ke empai disalai pan mayuh laban hari nya sigi endur sida mulai kediri. Enda ngiga agi udah chukup mayuh nya. Ni babi rusa ke ulih bala sida sirai nya. Oh sama meh sida bela beribit ke utai nya kenu ku cherita. Nyadi sida iya ke pulai betul amat sida tu laban ke mansa rumah sida ganya. Ingat kita orang ke ari rumah. Sida ganya suba ukai enda sida ke udah angus. Nyadi maya sida ke begaga ke rumah baru dua iko melaki bini nya pindah ngagai rumah ganya kin laban bisi menyadi iya ke din. Nyadi iya kira malu enggai ngaga rumah begulai enggau sida sirai dia agi kenu ku cherita iya nya. Lemuk. Unting enggau lemuk neh seduai melaki bini nya. Pindah ngagai rumah sida Ganya kia laban menyadi seduai iya nya bisi jadi enggau orang ke ba rumah sida Ganya nya suba. Ari nya iya nitihka menyadi iya nya. Nyadi maya ke nitihka menyadi iya nya kenu ku cherita nyaruk meh nyaruk ba. Menyadi iya nya Saung deh. Menyadi iya nya ke nama Saung. Nyadi bini Saung nya Kumau. Nyadi nyaruk ba iya nya iya. Nyadi maya sida tu ke pulai begiga tak mansa nya betul amat meda bala sida serumah nya. Ukai ka nyadi dipelalai ke orang ke begiga tubuh mayuh. Meda utai ulih sida iya mayuh amat. Nyau kasih sida. Laban tuai rumah sirai endang sigi amat chukup manah. Nyu kasih meda sida dia. Diberi meh. Diberi iya ke mata nya. Diberi iya ke udah disalai. Beri ngagai sida dia. Mayuh utai nya. Sida nya enti begiga nadai tau lebu. Nyadi udah nya bela diberi kenu ku cherita sida rumah sirai enti tadi lalu mulai ke dempu ngagai rumah sida iya. Nyadi bala orang ke ba rumah ganya ampit magang diberi. Taja penda mayuh tang bisi nyadi beri sida tapah ke agi idup empai da salai nya. Nyadi maya nya unting enggau lemuk laban ke sebilik enggau saung agi nyaruk dia. Nyadi laban ke angka ka makai salai tapah. Tapah ke agi empai da salai ke ulih sida baru tadi dia meh saung. Lalu berunding ka nyalai tapah nya ba rumah sida dia laban nya utai ke diberi orang enda ibuh salai tanah salai ba para nyadi pia deh ko. Nyadi nama deh salai sida iya tapah ba sida iya dia. Nyadi maya sida ke nyalai nya tadi sida telunga lunga berandau keruai nyadi api salai enti udah didup ke bilik kenu ko cherita. Nyadi nyu kepuas-puas sida ke berandau deruai enda tingat ke api salai. Ukai nya lah jaga kitai api salai nya gaga rengut rengut belama asap nya kena deh nepuk salai nya. Nadai deh ulih nyaga nya laban utai nya lama deh tang api nya sigi didup belama ukai gaga kitai idup mau api nya enda sigi semampai idup ke rengut rengut aja. Nyadi angka bai nasib enda manah. Api sida ke rengut-rengut tumbuh tak nyadi makai pedilang dapur uhh bai nasib enda manah. Ingat kita lemuk enggau unting tu suba nyadi kenu ku cherita lemuk enggau unting tu suba maya ke ba rumah sirai api nyadi suba pan ari rumah. Ari bilik seduai iya. Nyadi nyu malu sida laban api ke nyadi ari bilik seduai iya. Diatu maya ora sida sirai berumah baru iya pulai ngagai sida rumah ganya kia. Rumah ganya tu nemu tuai rumah tu ka enggai nerima malu ke saung. Nyadi terima aja. Nyadi nyu pulai kitai ngagai cherita sida ke nyalai ne tadi puas api nya ke rengut-rengut dia sida bisi nyium utai ke tak enda manah meh bau nya. Enda ibuh sida tu majak berandau. Sekali kenu ku cherita api nya udah nyadi ari dapur sida saung nya. Sida ka ngerara kin utai nya nyudah makai para nyudah balat nadai alah rara. Kelia ukai nya bisi paip ai baka kitai diatu. Tak dimbul enggau ai ke ba genuk de nya. Nadai nya ulih kena ngimbul iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya rumah sida nya pan. Angus rumah ganya nya. Nyadi rumah ganya nya angus nadai ulih bai utai sida iya. Utai laban api enda lama eh ke makai rumah deh. Kitai nemu rumah kayu. Nyo nama deh sida nya nyau merampau tusah ati ngenang utai ke nyadi tak enda deh sadang. Nyadi kenu ko cherita leka kitai sida tu, kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah sirai ke pulai begiga tadi. Nyadi laban sida ke udah ngetu ba rumah ganya, udah bebagi ke utai enggau sida nyedia. Sida lalu mulai kediri senang ati enda rangka tuai rumah sirai tu kenu ko cherita utai ke dibagi nya tadi. Nyadi. Datai sida ba rumah sida iya empu, ooh balat meh cherita deh. Utai ke udah ulih bisi dibagi enggau orang rumah tu enggau rumah ganya pia deh ko. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida tu tadi tak enda mukai-mukai tak bisi datai degusung orang ke ari rumah ganya tak nyau gesah-gesah nya. Baru nya mai sida duduk. Orang ke ari rumah ganya tak ngusung geseh-geseh. Nyadi meda sida nya tak geseh-geseh dia tuai rumah sirai nanya, Apo, lapa nama utai ke perumban kita nyu puchat gamal kita tu belanda? Bisi baka bisi utai nyadi bisi penusah pia ku tuai rumah ganya. Oh ukai enda bisi penusah meh kami tu. Pia deh ko bala sida ke ari rumah ganya tu. Ambih rumah kami. Angus. Nai. Lapa angus tak baru mansa nya kami tu tadi. Tak baru udah ngetu dia. Eh. Nya meh. Ari bilik sida sida sawang. Enda nemu nama utai tak ari dapur sida iya utai ke angus nyadi. Ka ngerara utai nya udah nyadi balat amat. Tang nasib mensia nadai bulih penusah. Pia deka bala sida iya. Tak angus rumah aja. Apu amat kasih meh kita. Nadai menu diau deh enti baka nya. Pia ku Terumah Sirai enggai nyadi bisi. Tunggul aja rumah kami ke tinggal. Pia deka sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida tu. Lalu minta begulai nyaruk ba rumah sirai dulu. Enda ibuh ba rumah ba tengah laman kita pan tau meh kami tu laban enti ba rumah engka enda alah terima kita ka pemayuh kami tu. Pia deh ko bala tuai rumah ganya tadi. Nyadi tuai rumah sirai laban ke sigi manah eeh nadai nyengawa deh. Rumah ditu sekut bela sekut ka enda patut ka kita serumah nya enda alah terapi kami tu deh. Pia deh ko. Tuai Rumah Sirai. Nyadi kenu ko cherita sida iya bela begulai dia magang-magang. Nyadi maya nya banda kenu ko cherita ka amat meh ngemai orang ke ba Rumah Sirai nya nyaruk ba bilik iya banda enggau lanut tu. Tang pedih endar ngiga orang ke ka enggau iya dia deh. Enti baka apai indai sida ika kadang anak sida iya ga enti dara bujang enda entu ka laban meda tubuh tudah banda tu. Nya orang enda entu ka sebilik tauka nyaruk ba iya. Nyadi bilik banda aja ke kusung kenu ku cherita. Bilik orang bukai penuh magang-magang. Laban orang ke ari rumah ganya nyaruk ba sida iya ketegal ke angus nya. Peda kita rengka utai ke nyadi. Nya kebuah utai pama orang nya udah angus, kenu ku cherita, enti bilik api nyadi ari bilik iya, sigi enda tau diterima dek begulai. Iya endang sigi burung enda manah ka ngerampit baru burung nya ka nyelekai ngagai orang ke nerima iya nya. Utai tu amat nyadi. Nyadi kenu ku cherita sida iya nadai ibuh ku utai ke nya tang meh tuai rumah banda eh tuai rumah sirai bisi bejaku enggau tuai rumah banda pasal utai ke baka nya. Tang nadai ngawa pia deh ko. Nyadi sida nyaruk dia dulu. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida tu kira minta tulung orang tuai rumah banda tuai rumah sirai begaga ke dampa endur sida diau meh. Laban barang tauka perengka kena sida duku pun nadai agi. Anchur laban api kalu angus deh. Ari nya sida tu minta saup orang ke ba rumah rumah sirai ngaga dampa endur sida diau. Nyadi nadai beleman orang nya deh laban ke endang sigi manah ati. Nulung meh sida iya. Nulung orang nya berumah. Nyadi ku jaku sida iya kejik ke banda. Tang banda nya ketegal agi nulung sida iya. Banda penegal banda nya udah pansut. Tang nya meh orang tak semampai agi keji ke sida iya. Nyadi kenu ku cherita bala sida tuai rumah ganya tu berumah laban ke nyu meda pemanah orang ke ba rumah sirai nya. Enda jauh enda ba enda ba tapak sida iya suba tang sida iya. Pindah ngagai tanah ke semak endur rumah sida sirai dia. Sebuti ke enda betampung, sida tu enda betampung tang sida besemak dia. Gaga meh udah bisi nyu dua buah rumah ke berimbai dia. Ni enda gaga deh. Pengawa ke berat tau nyadi lempung enti begulai baka nya. Nyadi kenu ku cherita sida tu ke berumah dia nyu udah tembu ngambi ke jampat agi deh. Nyu nadai utai deka nangi, nadai utai ke nusah agi meh. Nyadi pemakai padi semua orang ke ba rumah sirai nya bemagi ke sida iya. Ke engka utai ke ulih bagi uhh bagi ngagai sida nya. Siku meri mimit, siku meri mimit. Nyu bisi ga baka utai dempa nya. Baka padi nya bela beri ga bagi utai ke lauk nya meh bela ngiga laban sida tu semampai bekereja begulai nyu baka besaup meh ngereja utai ari nya kereja sida eh. Nyu berasai nyamai. Nyadi deleka kitai sida tu ke udah nyamai enda bekereja. Diatu kitai nyu ngenang. Nyau ngenang unting enggau lemuk, saung enggau kumau laban sida nya ke diri menyadi. Nyadi maya sida ke berumah ba rumah ke baru ke digaga semak enggau sida sirai dia, bisi sida tu bisi digaga ke rumah kediri, unting enggau lemuk kediri, saung enggau kumau pun kediri bela betampung dia. Tau ukai betampung sida sirai betampung enggau rumah sida ganya dia bisi digaga. Tang mekenu ku cherita sida tu tadi malu taja pan bisi rumah dia sida berasai enda nyamai laban api ke nyadi ari rumah sida iya di nemu mulut mensia. Enti ari mulut tuai rumah sirai utai nya enda pansut. Ari mulut bala nembiak, nembiak redak ke berandau enggau bala nembiak redak ke ba rumah ganya nya nyebut utai nya laban utai nya kena tau. Nyadi jaku orang nya nyau kepuas dedinga unting empu seduai lemuk saung. Enggau kumau ninga jako madah ke utai ke disebut orang nya deh. Nyadi sida iya malu lalu jarang ngendiau kediri ba rumah nya taja pen bisi rumah. Nyadi kenu ko cherita sida tu lama agi bemalam ba langkau umai ari ke diau di rumah. Nyadi nyau ke puas-puas kenu ko cherita sida tu ke diau ba langkau umai. Kitai nemu utai kelia. Orang digiga bala mayuh enggau begulai tang sida tu sida melaki bini empat iko aja. Nyadi saung enggau kumau, unting enggau lemuk. Nyadi sida tu diau ba langkau umai enda. Jarang enggau sida ke ba rumah ba rumah panjai sida Ganya dia, rumah ke baru udah tembu meh rumah nya deh. Udah digaga ke sida jampat enda lama tang sida tu majak ke diau belangkau umai. Nyadi sida serumah nya alit enda ati nama kebuah sida empat tu tak jarang diau di rumah. Sema bisi ke rumah ngabah-ngabah bisi aja nungkun ke dapur udah nya pulai ke langkau umai baru. Nyadi bisi ga sida iya berunding kada enda bisi ninga jaku kitai. Pia deh ko. Nyadi nadai ko enggau sida ke bekenang sida tu ke bemalam sebelah langkau umai. Diatu kitai nyau ngenang bala sida banda. Nyadi kenu ko cherita bala sida banda tu tadi laban nya meh berumah panjai meh banda tu. Tang banda tu siko ga ari orang ke dikeji ke orang ba pendiau enggau tubuh iya ke dikeji ke orang. Nyadi pia mega sida unting sida saung tu suba pan kira keji meh sida tu enggai meh bemalam ba tauka nyaruk ba banda dulu suba enggai udah tu. Laban sida meda pendiau banda nya tak lain deh gaya banda tu dipeda sida iya. Nyadi maya nya banda tu tak bejalai kediri enda nemu nama nya tak bejalai kediri nemu nya nyumpit tak ke kampung kin banda kenu ku cherita. Nyadi maya banda ke kampung banda tu tadi bisi. Kampung ke tuju banda endang nuju langkau umai sida Saung, Unting, sida melaki bini nya tadi nuju nya kia. Nyadi maya iya ke datai ba langkau umai orang nya tadi dia mih lalu ngangau, Oi unggal bisi da langkau umai kita. Pia deh ko bana. Bana tu ka nyumpit au nya ke batang ka nyumpit. Ih bisi deh. Nama deh. Ka kini deh. Ih nya ka ngabas pulau ke iya. Ninga orang te besebut ke pulau nya tak mayuh enda jelu mayuh burung. Ka ngabas nya ke iya ka nyumpit angka ke bisi makai buah kara dia diatu tak musim buah. Pia deh ko. Aki kitai banda tu suba. Au pia. Nyumpit meh. Anti tak bisi nyangkung ke legi. Pia deh ku sida nundi. Nyampau pun sida nyeka nundi aja. Ya nadai aja salah deh anti utai bisi. Pia deh ko. Banda nyaut sida empat nya dia tadi. Sida melaki bini. Nyadi maya nya banda tu terus bejalai nuju kampung pulau ba enda jauh ari endur langkau umai sida nya pulau nya. Nyadi datai banda ba pulau nya, banda tu bisi ninga orang bekeluchau. Tak bejaku enda nemu sapa orang nya tak bekeluchau. Balat enda jaku dinga iya. Tang iya enda nemu utai ke orang nya. Nyadi ke puas-puas banda tu ninga utai ke baka nya, banda lalu nyubuk. Nyadi banda madah tepeda ke orang mayuh. Tang enda nemu nama pengawa orang nya. Nyadi aku enggai ga kin mungka ke nanya orang nya. Tak mayuh amat. Depeda aku. Enda aku berani ngansak semak. Enda nya nyengala ke depeda nama utai ke debai utai ke kena sida tang sida nya mayuh. Depeda aku. Enggai aku nganjak sida nyekin. Pia deh ko banda. Nyadi banda tu tadi laban udah meda nya iya pulai lalu becerita ngagai Saung, Unting enggau sida melaki bini dia. Udah ke meda nya iya pulai. Nya ke becerita enggau sida nya. Apu. Sapa nya deh. Nadai kala orang diau ba pulau nya. Nama nya orang nyumpit orang begiga dia. Pia deh ko. Saung enggau Unting tadi bejaku enggau banda. Nyadi aku tak enda nyamai ati laban jaku sida ke dinga aku. Mah ku utai ba kampung enda entu ulih peda enda. Tak lain enda. Nyadi ne pelaba ka aku angka ukai kitai menua tu. Nyadi enti ulih seduai kita empat anang pulai anang diau ba langkau umai tu mupuk mulai kediri ke rumah. Laban te enda nyamai ati aku meda orang nya. Pia deh ko Bana bejako enggau sida empat nya tadi. Eh tak lemau mulai kediri. Pia deh ko sida empat nya. Angka orang ke beriga bela nyumpit ke iya meh nya deh. Orang ke nemu pulau nya enda sigi mayuh jelu mayuh burung. Angka aja orang ke iya. Pia deh ko sida empat iya sida melaki bini. Nadai nyengawa. Nyu udah berapa lama diau ditu nadai kala ni utai kena menuku nyadi deh. Sekumbang kitai ke berumah panjai suba pia meh nadai ga rumah kitai kala dikachau orang. Pia deh ko sida enta deh nyaut banda sida melaki bini iya. Nyadi banda keran ngemai sida pulai sida enda mending ke jaku banda. Banda tu tadi enda ngabas orang nya kin iya. Iya udah ninga orang nya jaku orang nya lain dinga orang nya tak berupai mayuh da peda tai iya enda nyengala meda ukai nya da peda enti ngemai terabai semua tang pendiau orang nya enti nitih ke da peda iya endang sigi ukai ukai orang begiga enti nitih utai ke peda laban enda terang iya enda tentu ka semaya deh udah meda orang nya mayuh mulai kediri enda ga banda tu taja pa banda tu bisi ngembuan pengering asai ba iya tang utai nya empai danjung iya. Bela bamuk enggau orang nya. Kering ba tubuh iya dasai ke baka nya aja banda tu tadi. Nyadi banda lalu mulai kediri. Udah lemuk sida saung sida unting nya tadi enggai bai iya pulai, iya lalu pulai ke rumah becherita enggau sida serumah. Nyadi kenu ku cherita iya becherita enggau sida. Tuai Rumah Sirai nyadi pia mega bisi madah ngagai Tuai Rumah Ganya utai ke dipeda iya lebuh maya nguji ka nyumpit ngagai pulau nya tadi nyadi sida nya kala ninga nya pulau nya endang sigi pengetu enti baka orang ka ngayau tauka ngiga orang ke dikayau sida iya ba menua kitai kitu. Tang ba rumah kitai ke terus mengat udah berapa taun kitai tu berumah nya rumah kitai udah angus, rumah sida ganya udah angus enda kala dikachau orang. Nyadi selalu orang nya enti ngayau ngalih ke sepiak nyin ukai ukai melungang ke makai rumah kitai tu. Nyadi kala ninga orang ke besebut ku utai nya. Utai nya nyadi enda ba kitai ditu laban ke selalu bebuti betundi enggau sida iya orang ke rumah ngalih ke sepiak kin. Pia deh ko tuan rumah Sirai. Nyadi anang entu irau kitai kitu laban kitai tu sigi enda kala bebuti enda kala bepungkal enggau orang. Pia deh ko tuan rumah Sirai. Nyadi meda baka nya manah meh enti baka nya neh. Pia deh ko Bana. Bana tu. Iya enda nemu diri ke ulih bepantap kering ngelaban orang baka nya. Penegal tulang nya enda kala danyung bepantap. Nyadi iya pun bisi ngembuan pengirau lebuh iya ke meda utai baka nya lebih agi enti bisi munsuh, kenu ku cherita. Nyadi sida banda, sida tuai rumah sirai, sida ganya. Enda irau, amat munyi ku sida amat nadai kala dikachau orang. Nyadi diatu leka kitai sida ke nadai ngembuan pengirau. Diatu kitai ngenang orang ke dipeda banda nya tadi. Nyadi kenu ku cherita, orang ke dipeda sida banda, banda nya siko aja ukai sida banda. Banda nya siko ke nyumpit ke tadi. Banda nyumpit pun nadai bulih utai laban iya enda nyumpit kin laban nya bisi orang. Nyadi kenu ku cherita, orang nya. Amat munyi ko sida tuan rumah sirai tu. Nadai ka melunggang ke sepiak meh kitu. Endang sigi utai ke selalu ditapat sida tu bala nya munsuh meh nya. Endang melunggang ke sepiak rumah bu ke sepiak agi ke meh ke sida nyin meh. Nya ga bentara bukit sepiak enggau bukit sepiak. Nyadi orang nya selalu ngalah kin angka enda nemu rumah bisi. Ba sepiak kitu kan laban sida selalu bekayau enggau orang ke sepiak nyin. Tang meh laban maya sida iya ke datai ba endur nya kenu cherita laban pulau nya ke enda jauh ari endur langkau umai sida saung nya tadi. Nyadi nguma endal ga. Sida saung sida unting nya ba langkau umai enggai enda bidup ke api tepuk sebelah tengah laman. Nyadi sida nya tadi. Nyu tepeda ka asap bisi ngebau ka atas. Iya berupai enti bisi asap bisi orang. Nyadi nya meh utai ke dipeda bala sida munsuh ke datai ba pulau ne tadi. Ku jaku enda nuju kiya tang laban sida tepeda ka asap dia. Ari nya sida nemu bisi orang dia. Nyadi sida iya lalu ngalih kiya. Laban enda kala nguji ngayau menua ke sepiak kitu. Nyadi selalu ke dalah sida enda sepiak melaling ke meh ke sida iya nya meh. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu mupuk belubah bala munsuh nya tadi nyerubuk orang ke ba ba endur nya sapa orang ke diau ngidup api dia pia deka. Nyadi nyau semak enggau endur nya kenu ku cherita. Dia meh sida nya tadi tepeda ka langkau umai siti aja. Nyadi ba ba langkau umai nya tanah ba tanah tengah laman langkau umai meh ku kitai bisi didok ku rapi nya ke dipeda sida iya ke rengut rengut asap ke kebau kebau ke atas tadi nyampau diri ke kayu ke tugong ke saung enggau unting de ba tengah laman nya tadi. Nyadi kenu ku cherita saung enggau unting enggau bini iya nya tadi begulai ba langkau umai dia siti enda kediri siti langkau umai endur sida nya begulai. Nyadi maya nya saung unting kenu ku cherita tebenung ka ninduk kediri. Munsuh nyu udah ngenatai kediri empu ngagai endur sida kiya. Enti nemu ba langkau umai tumu gali pama udah makai lemai nya. Nyadi sida tu tadi lalu enda tepadah ke nyawa diri kenu ku cherita. Lalu ditemu ke munsuh sida melaki bini tu empat iko. Laban munsuh ke mayuh munsuh enda puas ati. Langkau umai sida penda ditunu laban sida mimit empat iko mati ambih sida ke empat iko tadi. Nyadi pala sida empat iko nya Unting, Saung enggau bini sida iya udah dipumpung lalu tinggal ke belangkau umai nya empu pangai ke ba para endur sida iya ke para ukai enda langkau umai pun bisi para nya pangai ke dia nya kenu ku cherita. Nyadi sida nya tadi agi bemalam dia. Laban sida tu udah nemu bisi bisi rumah orang megi tu. Nya kebuah tu bisi langkau umai. Nyadi kitai enda kala nguji kitu ngelama tu. Pia deh ko ketuai sida nya. Nyadi sekali tu kitai nguji tu kira menua ke baru ke digiga kitai. Ke ngelama tu kitai ngalih ke sepiak kin belama. Nyadi tu udah tulih ke menua ke baru kitai ngabas kitu. Anang ngingat ke endur ke lama suba. Endur ke lama sigi udah selalu nya belaban kitai deh nadai entu ketap. Nyadi kitai nguji ngalih kitu meda baka orang ditu. Burung kitai tu manah amat pia deka sida nya. Peda kita alu empai maya maya udah bulih empat iko. Nyadi pegila kitai napat ke bekau kaki orang tu ngili sungai tu. Tentu bisi rumah panjai enda jauh ari tu. Pia deh ko sida nya tadi nya. Nyadi amat sida nya bemalam ba langkau umai dia neh empat iko ke udah mati tadi. Bangkai sida empat iko tikau sida ke tanah pala nya aja ke engkah sida ba para ba para langkau umai nya. Nyadi enda chukup langkau umai nya deh. Empa pemayuh sida dini chukup. Bisi sebelah tanah meh sida tinduk dia. Leka kitai sida tu tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah sirai lebuh maya banda ke nusi utai nya tadi. Iya semampai enda senang ati. Semampai ngingat ke laban orang ke sepiak ngalih kin endang selalu dikachau orang enti udah bisi meda orang ke bemalam ba pulau nya. Orang ke rumah sepiak nyin sigi selalu amat dikachau orang. Pia deh ko. Nyadi tu enti nya nadai ngagai kitai kitu kira benasib. Tang enti orang nya kitu kitai enda tau enda besedia. Taja penda kitu dua tiga hari tu kitai ka besedia. Pia deh ko tu rumah sirai. Enti kitai enda besedia enggai ku orang nya tumbuh tengenyit nemu kitai tu bisi ditu. Iya deh ko tu rumah sirai. Nyadi sida iya baum enggau rumah. Ganya nya sida enta deh. Nya nama deh sida ke baum enggau rumah Ganya kenu ko cherita orang rumah Ganya pan nadai meningkah utai ke aum sida nya. Nyadi orang ke ba rumah Ganya nya meda saung unting nyau lama nya nadai pulai laban sebedau nya sigi udah berapa hari sida ke pulai udah nya nadai pulai. Tang ambih nadai dalam menuju hari bisi sekali pulai, pulai ke rumah ngidup keda nungkun ke dapur. Tang tu nyau nadai pia deh ko tuai rumah Ganya deh. Enda nyamai ati ku tu pia deh ko iya. Nyadi meda baka nya laban tuai rumah Ganya ke enda nyamai ati nyadi iya tadi udah nemu aum sida tu tadi. Laban udah banda ke madah sida iya bisi meda orang ke mayuh sigi munsuh meh nya. Tang tuai rumah Ganya eh tuai rumah Ganya enda senang ati meda saung unting enggau seduai sida melaki bini nadai datai ngabas rumah sida iya nyu udah berapa hari. Nyadi iya ngemai 2-3 iko sida serumah nya ngabas. Sida empat tu kelangkau umai. Takut ke munsuh nya udah bisi munuh sida iya. Enggai ke utai ke dipeda banda nya legi amat nyadi. Pia deh ko. Nyadi kitai nyamai ngabas kin enti ina nya manah tang enti utai nya nyadi ba sida iya takut ku nya ngiga kitai kitu nyadi enda tau enda kitai. Mupuk ngabas nya kin. Tang taja pa aku ngemai kita ngabas nya kin, kitai deka belubah, deka bejaga. Pia deh ko Tuan Rumah Ganya laban kitai enda nemu angka orang nya nyau ngintip tauka ngipa kitai nyubuk kitai enggai ke utai nya nyadi ba kitai nyadi ba sida iya ga. Pia deh ko enda tau enda bejaga bebaik engka utai ke bisi kitai. Pia deh ko bala tuai rumah Ganya enta deh. Kitai bela nemu sida tu suba udah angus nadai utai ke bisi. Nyadi maya nya sida iya lalu minta jali ke orang ke ba rumah sirai nya nama utai ke bisi dikena laban utai ke tusi sida tu. Tegal ari utai ke dipeda banda nya tadi, sida iya enda nyamai ati, kenu ku cherita. Nyadi maya nya sida iya bisi mega bebai ke orang ke ari rumah sirai nya 2-3 iko. Nyadi bisi ke nyung 4-5 iko sida ngabas kin. Enggai ga sida kediri enda nyamai laban nya meh takut ke utai ke tusi banda nya tadi. Nyadi kenu ku cherita mupuk meh sida iya. Bejalai kin. Tang enda mengumbai utai nya nyengala bisi enggai enda ngabas. Nyadi muaya sida ke bejalai kenu ku cherita. Tak empai entu jauh sida iya udah bejalai ngejang ke rumah sida iya nya. Enti orang ke nginsap kelia kira iya bisi meniga batang insap pejalai sida iya kenu ku cherita. Dia sida iya asai ke bisi ninga utai, ninga jako utai ke bekedumu-bekedumu enda jauh ari ari nya. Pia mega ai maya sida ke mansa ai tak berupai keruh. Ngai nyadi enda keruh enti pemayuh orang nya ke ari ulu ngindik te nya. Ari nya sida iya lalu nyubuk. Laban sida ke dulu ninga, sida iya nyubuk. Orang nya enda menya bangat ke chapuh enda tang laban bala ke mayuh. Dulu ge menyawa sida ke dinga. Nyadi maya sida ke nyubuk nya baru sida ke meda utai ke tusi banda tu endang sigi amat orang ke dipeda nya endang sigi munsuh. Bebaik bebaik ke terabai bekena ke gagung macham utai ke kena orang nya. Nyadi laban sida ke udah meda sida iya lalu berumban mulai kediri. Sida iya mulai kediri kenu ku cherita. Nadai nadai mayung sida enta deh. Nyadi udah sida iya pulai datai sida iya derumah sida lalu becherita utai ke dipeda sida iya. Nyadi nama deh sida nya becherita lalu baum enggau orang ba rumah sirai amat utai ke dipeda banda tu. Nyadi kitai enda tau enda ngering laban utai nya udah dipeda tak mansang ngagai rumah kitai kitu. Dipelaba ka aku saung enggau bini iya, unting enggau bini iya angka udah nadai nya. Engka udah dibunuh orang nya. Nyadi manah kitai tu enda tau enda ngering rumah kitai tu kengka bala orang ke bisi bala nembiak, bala orang ke indu, orang ke tuai dasuh kitai lari dulu laban enti nadai banda tu meda suba enda kitai nemu. Nya ke munsuh. Nyadi tu udah nyengala da peda kami, kami ke ka ngabas sida tu ke langkau umai udah meda pemayuh orang nya enggau utai ke kena endang sigi munsuh meh enti nitih gaya nya dipeda. Nyadi enda tau enda kitai tu besedia. Pia deh ko orang ke rumah tuai rumah Ganya tadi. Nyadi amat diburu sida magang orang ke indu-indu orang ke tuai bala ke nembiak dasuh sida dari jauh ke enda enda semak rumah sida. Nyadi sida iya pia mega ngipa enda ba rumah sida iya malam nya. Nyadi leka kitai sida tu ngipa laban ku dulu nemu nyamai amat nya bai nasib nya. Nyadi diatu kitai nyengenang munsuh ke dipeda sida nya tadi. Nyadi munsuh nya lalu majak bejalai ku jaku ka nganjak semak agi ngagai endur rumah orang rumah rumah orang ka dalah ke meh nya. Sida tu empai tepeda ke rumah sida tu. Tang meh sida ka nganjak semak agi kira nyau bisi dipeda rumah. Aa nya baru sida ka ngelalai kediri ku jaku. Tang rumah empai dipeda sida iya nyadi bala sida tuai rumah Ganya enggau bala sida tuai rumah Sirai bala sida banda dulu meda sida nya bejalai nyubuk-nyubuk ka nuju ngagai rumah sida iya. Nyadi sida nya tadi kenu ku cherita. Lalu ditegah bala banda ba rantau jalai nya. Laban sida nya meda, sida nya enggai bantah enti. Sida iya negah lalu besatup enggau munsuh ke dia. Kasih amat meda bala ari rumah Ganya tu laban nadai entu bisi enda utai kena. Kengka utai ke dibagi orang ke ari rumah Sirai nya meh kena nya. Nadai bisi begaga ke terabai semua sida nya. Laban rumah ke udah angus. Nyadi pia mega orang ke ba rumah sida Sirai tu suba udah angus meh. Nadai meh entu bisi sapa ke bisi sempat. Nya ke begaga ke utai nya. Nyadi iya ke nadai tadi semina ilang aja ke debai duku. Nadai entu bisi kereban kena ngayau. Laban sida tu terus mengat ngelama tu nadai kala dikayau orang. Enda nyadang utai ke beketu nyadi. Nyadi diatu nya meh utai ke nyadi utai ke enda disangka. Nyadi ni pengulih sida iya meh belaban enggau orang dia pemintar sida iya laban ke nadai entu nyengala utai ke kena ngering ngering diri meh nya tang utai ke nadai dikena ya. Nyadi peninga cherita banda ba tusun ke 10 leka ke aku naka tu tusun ke 11 dinga kitai baru uhh pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe, subscribe kita like and share ngagai bala pangan bala kaban ngambi kitai mayuh agi bekunsi cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu. Nyadi ba tusun ke 11 ila kitai ninga bekeni ku sida tu ngelaban munsuh ke udah besedia ngering diri bebai ke perengka kena ngayau sida tu nadai utai ke kena laban dua-dua rumah tu bela udah kala angus. Tang rumah Sirai taja pun udah angus, udah dulu ge bisi ge iya bala ke kebuna ku utai nya begaga ku utai kena. Nyadi perengka kena ngayau sigi enda chukup. Aa ila kitai ninga iya ba tusun ke datai. Terima kasih peninga arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.